Merhaba. Ne istiyorsun? Öncelikle bu kadar geç saatte kapıyı açtığın için teşekkür ederim. Seni rahatsız ettiğimin farkındayım. Evet. Sadede gel hadi. Ben yardımını isteyecektim. Sen benden yardım mı istiyorsun? Evet sevgili dostum. Seni alt etmek için kötü planlarımı kurduğum ultra yüksek teknolojili kalemi biliyorsun. Fırtınada yerli biri oldu. Yani diyecektim ki acaba robotlarım onu yeniden inşa edene kadar birkaç günü sen ve Tails'la geçirebilir miyim? Lütfen beni sokakta bırakmayın lütfen. Başını sokacak bir yere ihtiyacın olduğu kesin. Bir de banyoya. Peki ben ve Tails uyurken bize bir şey yapmayacağını nereden bileceğiz? Misafirliğim sırasında sana ya da tilki arkadaşına zarar vermeyeceğime söz veriyorum. Korkman gereken bir şey yok. İşte üstümü arayabilirsin. Hayır, sorun değil. Sana inanıyorum. Yani sadece birkaç günlüğüne ve tek başına, öyle değil mi? Sadece ben, Orbot ve Cubot onlar ailedendir. Merhaba, ne istiyorsun? Öncelikle bu kadar geç saatte kapıyı açtığın için teşekkür ederim. Seni rahatsız ettiğimin farkındayım, evet. Sadede gel hadi. Ben yardımını isteyeceğim. Sen benden yardım mı istiyorsun? Evet, sevgili dostum. Seni alt etmek için kötü planlarımı kurduğum ultra yüksek teknolojili kalemi biliyorsun. Fırtınada yerli biri oldu. Yani diyecektim ki acaba robotlarım onu yeniden inşa edene kadar birkaç günü sen ve Tails'le geçirebilir miyim? Lütfen beni sokakta bırakmayın, lütfen. Başını sokacak bir yere ihtiyacın olduğu kesin. Bir de banyoya. Peki ben ve Tails uyurken bize bir şey yapmayacağını nereden bileceğiz? Misafirliğim sırasında sana ya da tilki arkadaşına zarar vermeyeceğime söz veriyorum. Korkman gereken bir şey yok. İşte üstümü arayabilirsin. Hayır, o sorun değil. Sana inanıyorum. Yani sadece birkaç günlüğüne ve tek başına, öyle değil mi? Sadece ben, Orbot ve Cubot onlar ailedendir. Merhaba, ne istiyorsun? Öncelikle bu kadar geç saatte kapıyı açtığın için teşekkür ederim. Seni rahatsız ettiğimin farkındayım, evet. Sadede gel hadi. Ben yardımını isteyeceğim. Sen benden yardım mı istiyorsun? Evet, sevgili dostum. Seni alt etmek için kötü planlarımı kurduğum ultra yüksek teknolojili kalemi biliyorsun. Fırtınada yerli biri oldu. Yani diyecektim ki acaba robotlarım onu yeniden inşa edene kadar birkaç günü sen ve Tails'la geçirebilir miyim? Lütfen beni sokakta bırakmayın, lütfen. Başını sokacak bir yere ihtiyacın olduğu kesin. Bir de banyoya. Peki ben ve Tails uyurken bize bir şey yapmayacağını nereden bileceğiz? Misafirliğim sırasında sana ya da tilki arkadaşına zarar vermeyeceğime söz veriyorum. Korkman gereken bir şey yok. İşte üstümü arayabilirsin. Hayır, o sorun değil. Sana inanıyorum. Yani sadece birkaç günlüğüne ve tek başına, öyle değil mi? Sadece ben, Orbot ve Cubot onlar ailedendir. Merhaba. Ne istiyorsun? Öncelikle bu kadar geç saatte kapıyı açtığın için teşekkür ederim. Seni rahatsız ettiğimin farkındayım. Evet. Sadede gel hadi. Ben yardımını isteyecektim. Sen benden yardım mı istiyorsun? Evet sevgili dostum. Seni alt etmek için kötü planlarımı kurduğum ultra yüksek teknolojili kalemi biliyorsun. Fırtınada yerli biri oldu. Yani diyecektim ki acaba robotlarım onu yeniden inşa edene kadar birkaç günü sen ve Tails'la geçirebilir miyim? Lütfen beni sokakta bırakmayın lütfen. Başını sokacak bir yere ihtiyacın olduğu kesin. Bir de banyoya. Peki ben ve Tails uyurken bize bir şey yapmayacağını nereden bileceğiz? Misafirliğim sırasında sana ya da tilki arkadaşına zarar vermeyeceğimi söz veriyorum. Korkman gereken bir şey yok. İşte üstümü arayabilirsin. Hayır, o sorun değil. Sana inanıyorum. Yani sadece birkaç günlüğüne ve tek başına, öyle değil mi? Sadece ben, Orbot ve Cubot onlar ailedendir. Merhaba. Ne istiyorsun? Öncelikle bu kadar geç saatte kapıyı açtığın için teşekkür ederim. Seni rahatsız ettiğimin farkındayım. Evet. Sadede gel hadi. Ben yardımını isteyecektim. Sen benden yardım mı istiyorsun? Evet sevgili dostum. Seni alt etmek için kötü planlarımı kurduğum ultra yüksek teknolojili kalemi biliyorsun. Fırtınada yerli biri oldu. Yani diyecektim ki acaba robotlarım onu yeniden inşa edene kadar birkaç günü sen ve Tails'la geçirebilir miyim? Lütfen beni sokakta bırakmayın lütfen. Başını sokacak bir yere ihtiyacın olduğu kesin. Bir de banyoya. Peki ben ve Tails uyurken bize bir şey yapmayacağını nereden bileceğiz? Misafirliğim sırasında sana ya da tilki arkadaşına zarar vermeyeceğime söz veriyorum. Korkman gereken bir şey yok. İşte üstümü arayabilirsin. Hayır, o sorun değil. Sana inanıyorum. Yani sadece birkaç günlüğüne ve tek başına, öyle değil mi? Sadece ben, Orbot ve Cubot onlar ailedendir.
Merhaba, ne istiyorsun? Öncelikle bu kadar geç saatte kapıyı açtığın için teşekkür ederim. Seni rahatsız ettiğimin farkındayım. Evet. Sadede gel hadi. Ben yardımını isteyeceğim. Sen benden yardım mı istiyorsun? Evet sevgili dostum. Seni alt etmek için kötü planlarımı kurduğum ultra yüksek teknolojili kalemi biliyorsun. Fırtınada yerle biri oldu. Yani diyecektim ki acaba robotlarım onu yeniden inşa edene kadar birkaç günü servete hızla geçirebilir miyim? Lütfen beni sokakta bırakmayın lütfen. Başına sokacak bir yere ihtiyacın olduğu kesin. Bir de banyoya. Peki ben ve Teyze uyurken bize bir şey yapmayacağını nereden bileceğiz? Misafirliğim sırasında sana ya da tilki arkadaşına zarar vermeyeceğime söz veriyorum. Korkman gereken bir şey yok. İşte üstü var yemişsin. Hayır, o sorun değil. Sana inanıyorum. Yani sadece birkaç günlüğüne ve tek başına öyle değil mi? Sadece ben... Orbot ve Kübot onlar ailedendir. Merhaba, ne istiyorsun? Öncelikle bu kadar geç saatte kapıyı açtığın için teşekkür ederim. Seni rahatsız ettiğimin farkındayım, evet. Sadede gel hadi. Ben yardımını isteyeceğim. Sen benden yardım mı istiyorsun? Evet, sevgili dostum. Seni alt etmek için kötü planlarımı kurduğum ultra yüksek teknolojili kalemi biliyorsun. Fırtınada yerli biri oldu. Yani diyecektim ki acaba robotlarım onu yeniden inşa edene kadar birkaç günü servete hızla geçirebilir miyim? Lütfen beni sokakta bırakmayın, lütfen. Başını sokacak bir yere ihtiyacın olduğu kesin. Bir de banyoya. Peki ben ve Teyze uyurken bize bir şey yapmayacağını nereden bileceğiz? Misafirliğim sırasında sana ya da tilki arkadaşına zarar vermeyeceğime söz veriyorum. Korkman gereken bir şey yok. İşte üstümü arayabilirsin. Hayır, o sorun değil. Sana inanıyorum. Yani sadece birkaç günlüğüne ve tek başına öyle değil mi? Sadece ben, Orbot ve Kübot onlar ailedendir. Merhaba. Ne istiyorsun? Öncelikle bu kadar geç saatte kapıyı açtığın için teşekkür ederim. Seni rahatsız ettiğimin farkındayım. Evet. Sadede gel hadi. Ben yardımını isteyecektim. Sen benden yardım mı istiyorsun? Evet sevgili dostum. Seni alt etmek için kötü planlarımı kurduğum ultra yüksek teknolojili kalemi biliyorsun. Fırtınada yerli biri oldu. Yani diyecektim ki acaba robotlarım onu yeniden inşa edene kadar birkaç günü servete hızla geçirebilir miyim? Lütfen beni sokakta bırakmayın lütfen. Başını sokacak bir yere ihtiyacın olduğu kesin. Bir de banyoya. Peki ben ve Teyze uyurken bize bir şey yapmayacağını nereden bileceğiz? Misafirliğim sırasında sana ya da tilki arkadaşına zarar vermeyeceğime söz veriyorum. Korkman gereken bir şey yok. İşte üstümü arayabilirsin. Hayır, o sorun değil. Sana inanıyorum. Yani sadece birkaç günlüğüne ve tek başına öyle değil mi? Sadece ben, Orbot ve Kübot onlar ailedendir. Merhaba, ne istiyorsun? Öncelikle bu kadar geç saatte kapıyı açtığın için teşekkür ederim. Seni rahatsız ettiğimin farkındayım. Sadede gel hadi. Ben yardımını isteyeceğim. Sen benden yardım mı istiyorsun? Evet, sevgili dostum. Seni alt etmek için kötü planlarımı kurduğum ultra yüksek teknolojili kalemi biliyorsun. Fırtınada yerli biri oldu. Yani diyecektim ki acaba robotları onu yeniden inşa edene kadar birkaç günü servete hızla geçirebilir miyim? Lütfen beni sokakta bırakmayın, lütfen. Başını sokacak bir yere ihtiyacın olduğu kesin. Bir de banyoya. Peki ben ve Teyze uyurken bize bir şey yapmayacağını nereden bileceğiz? Misafirliğim sırasında sana ya da tilki arkadaşına zarar vermeyeceğime söz veriyorum. Korkman gereken bir şey yok. İşte üstüm arayabilirsin. Hayır, o sorun değil. Sana inanıyorum. Yani sadece birkaç günlüğüne ve tek başına öyle değil mi? Sadece ben. Orbot ve Kübot onlar ailedendir. Ne istiyorsun? Öncelikle bu kadar geç saatte kapıyı açtığın için teşekkür ederim. Seni rahatsız ettiğimin farkındayım. Evet. Sadede gel hadi. Teşekkür ederim. Ben yardımını isteyeceğim. Sen benden yardım istiyorsun. Evet sevgili dostum. Seni avlamak için planlarımı kurduğum ultra yüksek teknolojiyi kaybediyorsun. Fırtınada yani bir oldu yani. Diyecektim ki acaba robotları onu yeniden inşa edene kadar birkaç günü servete hızla geçirebilir miyim? Lütfen beni sokakta bırakmayın lütfen. Başını sokacak bir yere ihtiyacın olduğu kesin. Bir de banyoya. Peki ben ve Teyze uyurken bize bir şey yapmayacağını nereden bileceğiz? Misafirliğim sırasında sana ya da tilki arkadaşına zarar vermeyeceğime söz veriyorum. Korkman gereken bir şey yok. İşte üstüm arayabilirsin. Hayır, o sorun değil. Sana inanıyorum. Yani sadece birkaç günlüğüne ve tek başına öyle değil mi? Sadece ben